السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في قناة تعلم مع مريم. دونك اليوم غادي نشوفو الصفحة 85 متفقين اورتوغراف لو 100 ك. دونك باغ لانترو عطاوني هنا في كل وحدة كلمات وحدة منهم ما كتنتميش لهم خاصني نباغيها يعني نضرب عليها. مثلا هنا ميكرو شوفو كتقرا ك وكاينة سيح دائر. هنا اكران سيح دائر يعني كونسون. كونتاكت دونك سيح دا او. Orchidée, donc sema h. Consol, sema o. Cour, sema o. Je n'ai que l'ahed. Bli, micro, écran, contact, consol ou cour. Kamli ki tqara wka hint tach fihom c. Illa hadi hint tach fiha ch. Idan hadi ma kentamtamch lihom. Fhamtou? Aoutani hna masque, bq. Informatique, bq. 50, bq. Composition, bc. كاليتي بكو. اذا شكون اللي ما كنتمش لهم هادي كيبي بكا. كوالا بكا. كاياك بكا. تكنولوجي بسي اش. كيوي بكا. كيلوغرام بالكا. اذا شكون اللي ما كنتمش لهم هادي. اوكي كونت بسي. كو بسي. كابان بسي. ديكتي بسي. بريك بكو. كوفي بسي. اذا هادي اللي ما كتنتميش ليهم. فهمتوا معايا؟ شاك بكو. اكيب او بكو. كي بكو. كافي بسي. ليكيد كو. وكي بكو. اذا كافي اللي ما كتنتميش ليهم صافي. فهمتوا؟ لا كيسيون دو كلاس سي مو افيك لي غرافي دو سان كا dans le tableau ci-dessous. Donc هادو غنكلاسيوهم. الا كانت ك ديالهم كتكتب على شكل سي غنكتبوهم هنا. الا كانت سي اش هنا. كانت ك هنا ولا كانت ك هنا. اوكي دونك كارت ها هي بسي. ايكيب بكو. ايكيب ما ماشي ايكيب. تاكتيل بكا بسي. Tonique, non. Chronomètre. Chronomètre, où est-ce que nous avons le temps? Le chrono. Clavier, c'est. Kilométrage. Pourquoi? Il a fait un peu sur la vidéo qui fait la vidéo. Ou je vais vous montrer comment vous allez le chauffer. Qualité, pourquoi? Technologie PCH. Code PC. Kayak PK. Orchidée PCH. Klaxon PQ. Ça fait? Voilà. D'abord, je m'évalue. Complète ces mots avec la bonne graphie du 100K. Donc, hina, khasni lqa wesh ra ktkteb c ou la ch ou la k ou la q. Matin hna le cours. Bach ktkteb cours c le cours sur les nouvelles technologies ch. Est intéressant, est intéressant. Le cours d'ars là les nouvelles technologies, la technologie de l'hadita est intéressant, yani moufid. T'as fait? Le technicien. T'as fait? Le technicien. Pardon? Et technicien, qu'est-ce que tu acceptes? D'ailleurs, il y a la technologie, donc CH. Technicien. A répondu à tous nos questions. Question de Q. On a appris comment C. C'est le même qui fait comment marche la caméra C. Numérique Q. Et le drone télécommande C. Ça fait? L'atelier.
est bien équipé. Ntafri est bien équipé. Donc, t'écris que 5 que ordinateur, 1 scanner, c'est 4 que boîte, regardez les boîtes d'outils, des blouses de couleur kaki, que t'écris des gants et des lunettes, les gants ou les lunettes, ou les lunettes ou mandada de protection, que tu sais. Ça fait protection Himaya. Trouve quatre mots pour les différentes graphiques du son. Quand le cas bas des kalimat, مثلا عندي ربعة ديال لي عندي ربعة ديال لي سيغ باغ اكزومبل. دونك غنكتب جي باردون 4. دونك هنا جي 4 سيغ، عندي ربعة الخواتات. اوكي فوالا جي 4 سيغ. متفقين؟ خاصنا عاوتاني نلقاو بسي بسي اش وبكا. مثلا عندي مثلا نسيت الدفتر ديال التمارين ديالي، دونك جي اوبليي مون كايي ديكزارسيس. C'est une phrase. Nsit dftar ديال l'exercice. Fina hiya C li طلبو مني هي هادي. هنايا fina hiya K li طلبو مني هي هادي 4. OK. J'aime apprendre plus d'informations. On va شرح لكم. Sur les nouvelles technologies. كيعجبني نتعلم كيعجبني نتعلم معلومات اكثر على لي نوفيل تكنولوجي. دونك هاي السي اش كتقرا كو بقات لينا دابا كا بقات لينا كا. مثلا ما خاصش ديرو كلاكسون حدا السبيطارات. دونك شنو غادي نقولو؟ نو سي با دو كلاكسون دوفون لي زوبيتو. ما ديرش كلاكسون قدام سبيطارات. متفقين؟ فوالا. دونك ها هما جوج ثلاثه اربعه ديال لي فراز استعملت فيهم لو سون كا بالطريقه اللي هما طلبوا مني بلا غرافي اللي طلبوا مني. هنا سي، هنا سي اش، هنا كو، هنا كا. دونك فوالا، نتمنى يكون عجبكم الفيديو، استفدتوا معايا فيه. نشوفكم في فيديو جديد ان شاء الله. السلام عليكم.